Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malong Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 14 September 2021. Batang berita ngalih hari tu, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media kemari madahka virus COVID-19 varian Delta udah ditemu berampit ba selampur negeri Sarawak. Perkara tu dipadahka Direktor Institusyen Pengerai enggau Pengawa Berubat Komuniti IHCM Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dr. David Pereira. Ia madah ari pansik whole genomic sequencing ba sampel positif COVID-19 ari 12 sitak menua di Sarawak, nyauka semua sampelnya ditemu nyadi varian Delta. Ba perkara ke bekaul, JPBN Sarawak netapka atur peresa RT-PCR tauka RTK antigen dikena mindah ngagai pelilih bukai di negeri tu enda dikena tauka dipinta agi berengkah 14 September 2021. Taja pia peresa pengerai nya mengkang agi ditetapka nyemak deka mindah tauka ngelawak sitak Bintulu. Penerang ke sebaka mega madahka pengawa mindah ngagai pelilih bukai agi bekena ke permit polis. Agi beberita bekaul enggau COVID-19, Sarawak kemarin ngerikod 3,552 kes positif baru lalu nambahka semua penyampau kesnya dia tu manggai ngagai 160,320 kes. Penerang media JPBN Sarawak madah ari penyampaunya 2,789 tauka 79.19% kes ditentuka ba kategori 1 lalu kategori 2 ngerikod 729 tauka 20.70% enggau kategori 5 bisi 4 tauka 0.11%. Kuching ngerikod pemadu mayuh kes ianya 1,221 kes lalu ditangkan Bintulu, Sibu, Serian, Miri, Lundu enggau Mukah. JPBN Sarawak mega madahka kemari bisi 5 iti kes nabanka nyawa nyadi ba antara umur 54 ngagai 86 taun. Ngau nya semua kes nabanka nyawa diatu udah manggai ngagai 630 iku. Kelimpah ari nya 137 kluster agi direkodka di negeri tu, alai 22 kluster dipadahka aktif sereta ngerikod kes baru baka diayan ketu. Kelimpah ari nya bisi 6 iti kluster baru ditemu nyadi baka dirintai ketu. Empat kluster ditukuka punas ianya kluster Kampung Kendai Lundu, kluster Pandan Lundu, kluster Sesang Kabong enggau kluster Central Park Batu Tiga, Kuching. Ba penerang media ke sebaka, JPBNS netapka atur mindah betagang diteritka PKPD baka diayan ketu. Berita nangkan ketu, Menteri Muda Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus udah datai ngulu pengawa nyuaka kunchi surau Kampung Rambai empai lama tu tadi. Bejaku ba program nya kelimpah pengawa bekaul enggau pengarap, pengawa bukai mega ulih diatur ba surau nya. Ambil ke banding, ku iya, pengawa deka diatur dia tau bendar bela digulu bala nembiak menua nya. Surau nya digaga nengah projek transformasyen menua pesisir RTP adun bekenu enggau ungkus RM350,000. Nangkan ke nya, Datuk Rosey ke mega adun bekenu bisi ngabas sereta ngulu pengawa nyuaka projek ngaga sapa tanah tusur Sungai Sibuti. Projek 85 meter pemanjai nya berengkah digaga Mac 2021 lalu tembu kena 10 September tu tadi enggau ungkus RM300,000. Berita diteruskan enggau pengawa Palan Servis Mensia Mayuh Adun Simanggang enggau SUPP Pampang Simanggang udah nganjuh bantu barang pemakai ngagai peranak rumah panjai ti bejalaika PKPD. Bantu nya dianjung ngagai rumah Kaunselor Munan Amoh, Nangasan enggau rumah Story tauka Julai, Entawa Wong Padong kena hari Minggu tu tadi. Pengawa nya betuaika Menteri Muda Pengelantang Komuniti ke mega Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis. Kelimpah ari nya, iya mega bisi nyuaka cek RM23,000 ngagai Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ngagai rumah Konselor Munan Amoh. Berita di Bintulu, program meri tuchuk vaksin ngagai nembiak beumur 16 ngagai 17 taun ba sitak Bintulu ti udah berengkah kena 8 ngagai 12 September tu tadi bejalai enggau mujur sereta nerima timbal ke manah ari bala apai indai enggau nembiak sekula. Chairman Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Bintulu, J. Aman Luat madah, pengawa nya diatur ba tujuh palan meri vaksin PPV ti digulu nembiak ari 10 buah sekula. Jumlah pelajar yang kita cadang lah, yang telah pun bersetuju untuk divaksin, anggaran adalah 6,458, di mana 2,639 ataupun 40.9% telah pun divaksin lah setakat ini. Dan jadual untuk 11 atau 11 hari bulan hari ini seramai 2,996, manakala esok 780. Jadi kita menjangkakan proses vaksinasi untuk bahagian Bintulu akan selesai esok lah. Maya dirandau udah ke ngabas PPV SMK Kedurong kena hari 6, iya ke mega Residen Sitak Bintulu madah, nembiak asal Bintulu ke belajar ba menua bukai mega deka nerima vaksin ke sebaka. Bagi pelajar yang menuntut di sekolah menengah di Kuching, for example, tapi sekarang mereka berada di Bintulu, mereka dapat walk in ke SMK Bandar. Kita telah pun sorry, SMK Bintulu, kita sediakan tempat untuk walk in untuk mereka ni. Kelimpah ari nya, iya madah, nembiak ke beumur 16 hingga 17 tahun ti enda bersekula bela dipinta datai betuchuk vaksin ba PPV ke besemak enggau sida. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS maya nya bisi ngerandau beberapa iku nembiak enggau apai indai sida. Ba Jocelyn Adriana, nembiak Pom 4 ari SMK Asha Kirin madah, ia bersetuju betuchuk vaksin ketegal ngira pengelikun diri. Saya mengambil vaksin ni pun sebab bapa saya yang suruh supaya kerisauan dia boleh berkurang lah. Nanti kalau buka sekolah mana tahu kena COVID kah. So dia punya apa tu risiko jangkitan dia tu akan kurang. Melvin Jackson Julie ti mega nembiak SMK Asha Kirin madah, sida sebilik ke bukai bela udah betuchuk magang, lalu nya meri peransang ngagai iya. Yang mendorong saya untuk memvaksin ialah ahli keluarga saya sendiri sebab mereka orang pun sudah vaksin. So, perasaan saya lepas vaksin, saya sangat gembira dan bersyukur kerana saya telah menjalankan apa yang sepatutnya. Indai siku nembiak ke datai betuchuk maya nya, Lenyang Jaman, maya dirandau madah ke iya ngasuh anak iya betuchuk, dikena nyaga pengelikun diri serta nyelia ari dirampit COVID-19. Saya menyuruh anak saya vaksin supaya dia dilindungi dari COVID-19 lah. Untuk keselamatan anak saya sekarang dan masa-masa akan datang. Vaksin ni perlulah. Sangat perlu bagi saya untuk meningkatkan imunisasi anak saya dan jaga kesihatan dia lah. Supaya bebas dari COVID-19. Berita nangkan ketuk, program Abbas Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ngatur programnya bertemu dengan Mensia Mayuh di berkena ke Feri Igan, kelimpah bertemu dengan Tuai Raban Bangsa dengan Tuai Genturung Pendiau berserimbai dengan Ari Malaysia ke dekat datai. Sapir Tuai Pampang Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Jamoreng, Aini Latif, tinggal ke Adun Jamoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya, nguluk ke programnya bisi nyadung serta ngelekat ke Menira Menua berkerita ke Nengah Feri Igan. Kelimpah ari nya, sida mega bisi nyuak ke pemberi bukai ngagai Mensia Mayuh dia. Nangkan kenya UKAS mega bisi nyuak ke jalur gemilang ngau Menira Sarawak ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Igan, Rumah Bareng ngau Rumah Gangga sebedau diteruskan ngagai endur bukai nangkannya. Agi berberita berkaul, program ziarah UKAS Semara Kemerdekaan ke diatur berumah Nulai Tubam di Sekero Oyan Mujong Baleh bela diguluk siko ex soldadu kekala nerima pingat gagah berani PGB Ungge Antin. Program ke diatur UKASnya bela ngembuan tuju nyungkak ke agi ulah angkun ke menua bak mensia mayuh. Sekedar hari pengawal ke bisi diatur maya programnya nyengkau menyuak ke pemberi ngagai Ungge, ngau nyuak ke Jaron Gemilang ngagai tuai rumah Nulai serta pemberi bukai ngagai peranak rumah panjainya. Program nya bela digulu Sekretari Politik Kepala Menteri Nicholas Kudi. Di Mukah, Tuai Raban Bansa Kampung Penakup Ulu Mukah, Jepri Musa, madahka program ziarah UKAS pelasar tau bendar nyau pengeransing perintah nyungkakka ulah angkun ngagai menua ba tiap iku peranak Malaysia. Bejaku maya program nya di Kampung Penakup Ulu Mukah, kena hari 6 tu tadi, iya madah, pengelikun enggau pengelantang ke bisi diatu mesti ditan ngambika bela ulih diasai rebak dudi. Jadi apabila program ini dijalankan, kita sebagai rakyat Sarawak khasnya dan Malaysia amnya sepatutnya rasa berbangga dan mempunyai semangat kemerdekaan yang perlu kita terapkan kepada semua penduduk-penduduk yang berada di Malaysia. Jadi kita juga perlu ada semangat untuk bekerjasama dan semangat perpaduan yang kukuh untuk perkara ini supaya kemerdekaan yang kita kecapi selama ini berjalan dapat dikecapi oleh anak cucu kita nanti. Pengari Adun Balingian Chi Ghazali RB Belak Madah, ulah angkun ke menua mesti ditanka ba tiap iku rayat lebih agi peranak Sarawak. Naka tu dulu edisi Ngalih Hari begulai enggau aku Matthew Malong Bil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.